cómo lo tira para las piedras. Ah, ahí te anda, floja que toca. Yo quería venir caminando por aquel lado acá, ¿viste? No, pues te digo, que cuando está abajo es imposible, ahí no es imposible. No, ya. Hace mucho que está crecido esto desde cuando, desde diciembre. Sí, bien. Y ahora supuestamente Tampoco igual, falta que baje. Bueno, ahora están los que saben que es una caña y no las saben que... Cuando fue a las 15 días que pasaba por arriba del puentecito de Botín. O sea, vinimos justo. Y sí, estábamos pegando que mirábamos el diario, estaba para arriba. Cuando bajó dijimos, vamos. Desde la página le veníamos siguiendo. Si quieren enganchar alguna vez ya venimos antes seco. Acá querés navegar con lancha común y te hundido. Acá es imposible. Te la dea y te chupa. Güey, mirá lo que es esto. Qué hermosura. Mirá, y sigue allá, boludo. Y allá se pone más bravo todavía, mirá lo que es eso. Mira, antes había un mirador ahí. ¿Quién es el que pisa más? Era un sendero que llegaba hasta ahí. Mirá lo que es el río adelante, boludo. Qué lindo hubiese sido el para el ese. Sí, pues ya llegó y ya que dejen así, es peligroso para la mierda. Y ahí se encuentra y se forma la Como se nota la profundidad porque baja el agua y sube por el costado. ¿Qué motor tenés? ¿Cómo Yamaha 70? El lugar acá se llama La Olla. La Olla. Esta es la parte más profunda de la playa. ¿Qué profundidad tiene acá? 140. 140. Tenés que aguantar mucho la respiración y te caes. ¿Te alcanza con eso? ¿Están quejando? ¿Le están quejando a la filmada? Vos dale nomás después de... ¿Eh? Ya que son las piedras que están a medio
está acá nomás. Mira, está bien crecido. Se pareja todo. Igual. Normalmente cuando estaba encajonado el río, llegamos hasta las ramas que se ven ahí enfrente. El salto continuó 100 metros, está más cerrado la zona. No te permite. Ah, pero igual tenés piedra acá abajo que nada. No, acá 90 metros. Ah, Acá 90. acá 90 metros. Las piedras. Ahí, ahí. Sí, acá tenemos un marco para navegar de 15 a 20 metros. Y más allá ya fue. Pero igual la corriente te comió el salto acá al lado. Ahora, está crecido este empuje. Está 6 metros de crecimiento. En teoría, ¿qué época del año es la que va a bajar? Mira, eso no hay. Ya no se sabe, no es, Este hay una represa ya no es como antes, vos sabías tal mes, el otro. Ah, y acá arriba está la otra, la represa brasilera. ahora se van a enseñar que vamos a subir aquí y saltar en la orilla. Bien. Allá donde te dijo que tiene 140 metros. Ahí. No, pues me escucharon. Espérate, es gente experimentada. Y si se nota acá abajo, no se preocupen. No, está todo calculado. Viste, acá tenemos un montón de tabay juntos. ¿Dónde le vas a subir? Digo, te querés comprar moto Honda. La maja, papá. ¿Quieres subir con el Villa acá? No es joda lo que empuja. ¡Quiero morir! Ahí ya perfiló, ahí agarra carrera. Va a pegar un salto.